Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan a Rogelio. Adinan din nakamat ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kurangan ni bakit ko ti sweldok akas security guard. Agingga a nagaramid iti banag asaan amay parbang. Bueno papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni Rogelio. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Apay aday to'y laang man ang tinyawat mo asweldom, Rogelio. Saan ka di nga dabalik itaabulan? Bakit? Anyamutan. Agbiro kamot ngamin ay iti sideline mo. Map-map nagkalatan iti sangkabas iti asweldom. Naamom ti agi budget. Umanay mo't daytan Ay na, iti kinangina ti gagatangan ita, nagriga, ti agi budget, Rogelio. Anya nga ro ti maaramidak ngay, kat day talang mat tinasweldok. Nagrigat lakit din ti biyag aya. No apay asikapay lang ti nakiasawaak. Nagalas matan ti kasta pa nagsasaom si Kadina. Katagpay sumat. Dinakpay maipayan mo't iti namay. Ada kayo matgayaman, tatang? Wala na ko. Ayan ni nanang mo. Remuar mo, tatang. Jak amo no sa di na tinapanan na. Anyamat ni nanang mo. Amo na matakas nga oras ti sasangpet ko. Ngam rumwar pa na. Mabisin kan napuyatan ti tao naggapoy ti trabaho. Ngam awan pa'y mangidasari ti makanmat. Syaklatan, tatang. Ada ka dinaluto amasida? Awan pa'y, tatang. Nga magluto aklatan iti itlog. Ta isumit ti adda. Alaman nga rodan ako. Katne, mabisin ako. Mabiit laang nga rod, tatang. Agrek-reklamo ka akurang ti sweldok ngam adamot pagman manicure mo. Isu kayam tinapanam, isu asinapsapam ti rimwar. Di kagreklamo akasta si Rogelio. Di mo pa'y kayat tanapintas dagiti kukok. Anya nga ron ti kayat mo, dyan narugrugit ako ko. Uray kumamot ano amunak nga isaganaan iti kanek. Apay, awan imam, Rogelio. Nabambanog da tao iti trabaho. Ngam ultimo mangidasar iti kanek kat saan mo amaaramid. Apay, inasawa nak, tapno pagbalinan nak akatulong mo. Ay, awan mo na talaga. Jak amo no niya klase ti panagpampanunot mo. Mangantan na pare, alas 12 ni tirabi. Baliktad mo ti aldaw ta. Isong alas 12 iti tingat rabi iti lunch ta. Kat iti aldaw, isumot ti pan naturog ta. Awan balon kong inapoy pare. Nagbalo na klangit ti kape kan tinapay. Ni, apay ngay? Awan naluto ang balunag. Apay, saan ang nagluto ni bakat mo? Saan nga rod pare? Ay kat bagam tagluto. Saan? Isupay a pagapaan mi manan. Jak kayat ti apa. Ay, una yan. Nakaan-anos ka unay pare. Ay, no kasta ni bakat ko. Ay, papanawak langan. Baybay aklatan tapno saan kaming agapa. Ala, di bali tado to'y balon ko. Makipangan kan kanyak. Saan pare? Nakababayin mo. Ado day to'y pare. Subsubraan ni bakat ko ti balon ko. Tadi na kaya tamabisinanak. Nagswerte ka matan iti asawam pare. Mas daawak nga ro ti asawang pare. Apay akas jet ugali na. Day off ko ita bakat. Kayat ko ti masapa maturog. Umay kan iti abay ko na maturog tan. Apay ang masapula paturogan na ngay. No maturog ka, di maturog kalatan. Anya nga mintiar aramidem iti cellphone mo aya. Antan samot kachat mo. Kachat nga, agraraman ka mo. Wala, gusto detan, maturog tan. Diyak pa'y nga ron kaya ti maturog. Ala, no madim, maturog ka kanudan. Kakaisuna a day off ko. Di mo pa'y kayat mo ti makiabay. Apayan, Rogelio, kumut-kutong kamutan. Kumut-kuto nga kayamat nanang. Ay, katudmut, kita man. Ay, amang ano adamot sakit mo, asaan mo nga amaw.
Kasanumat ngamin nanang. Di na pa'y masikaso ti asawak. Anya, Di na pa'y mailutuan iti balon ko. ay kat ibagam taagluto. Makiapamat nga road. Saan ka no anak ti asawa kanyak tapno agbalin lang nga katulong ko. Ay una yun ti kasta nga ugali di asawam. Idinto ta isaw, jay labagin at amuna at araknan. Depintor pa, idagiti kukuna. Da kayo man ti makisaukan ko nanang. Ay, ibaganan tukit din aman nakibiyangak akatugangan. Ay, sika ati rumbang amang bagbagay ti asawam. Nasayata na sabat ka, Rogelio. Apay ka di, Uncle? Namidwa nakitak nga adda sinabat ni bakit mo alalaki ijay sentro. Awan mat kiti pamaneknek ka nga da relasyon da. Iso amakaam mo ka amang paliiw kini bakit mau. Awan panawon ko amang paliiw iti asawa, Uncle. Aramidan na ti kayat ng aramidan. Basta siyak. Awan pagkurkuranga ka ni bakit ko. Masyanak nga rudken ka barawk. Kita ang tabagi mo. Kasla ka na yun ka, mais stress. Idinto ta ni bakit mau. Kaslag purpur maabalasang. Adakan ko na daytan no agaramid iti kalukwan. Lin, anak. Awan ka iti madmadlaw mo kaninanang mo. Madmadlaw? Wan. Kayad ko asawan. Asino dagiti ammo makachachat na. Ada ibaga kada kayo, tatang. Ngam diyo ipulpulong. Asyak tinang ibaga, ah? Anya deta, anak ko. Ada kaing inawag na alalaki. Kat, kasla ada relasyon da. Anya. Apay nga ron nga itala nga ibagam kanyak. Sorry, tatang. Ngam, mabuti nga kaninanang. Tiya awanan bain nga inam. Awan ammo ka nagkurang akin ko na. Nga maaramid nak alokon. Anya ti aramidan nyo, tatang? Kasaritak ti inam. Agpudno ka man kanyak di na. Asino ti lalakim? Asino tinang ibaga iti daytaken ka? Saan anapatag no asino tinangibaga kanyak? Anya ti nagkurangakan ka. Tapno aramidem kanyak ti kastoy. Di kan agin didiam mo, si ka Rogelio. Amom mat ngagbababawi ak anak asawa kan ka. Gaputa saan mo ang maipaay amin akasapulak. Kat ti lalakim. Maipaay na amin kasta ka di. Ala, agim baki ka. Ta sumurot kan iti lalakim. Diyak kasapulan ti babaya kasken ka. Balang kantis. Ha? Asino ko mati binutang mo? No pumanaw, di pumanaw. Talaga ang pimanaw ni nanang. Talaga ang pinanawan na tatang. Bay-bay amon ti inam, anak. Tutal, awan mo't lang serbi ng asawa. Kaya't ka di asawan dayta. Napatpatag ti lalaki nangam data. Di ka nagsangit, anak ko. Saan mo asangitan ti inam? Ikari ka da kayo, tatang. Saan kayo apanawan? Asikaswan kayo. Aging ga iti kabaulak. Agyamanak, anak ko. Agyamanak na naadda anak iti anak akaskan ka. Agyaman mo, tatang. Tanada anak iti ama akas kada kayo. Nagawan mo tan ababa indi asawam. Ison ti tupi ko dagiti chismusa dito'y lugar tayaw. Talagang awan bain na. Ada asawa na. Ngam nagberok pa'y laang iti sa balay. Baybayan nyo, nanang. Saan ko matlang kailalaan ti kas di klase ti babae? Rumbang laang anak ko. Saan ka rumbang agladingit iti kasjay nga inaramid na? Total, di na kamot kabaulan nga asikasuan. Imbaglakit din ta danilin nga anak ko, nanang. Sa nabale, anak ko. Kanayo nak nga umay dito ibalayo ta ilutuan kayo. Nang runa no kasta sumrag iji pagadalan ni Lane. Alaman nga rod, nanang. Kat agyaman ak unay kada kayo. Talaga apud no jay atap ko, Rogelio. Uwan, uncle. Si Muro to ni Dina iti lalaki na. Nalabas mo ti asawam. Awan mo ti sapulin nakin ka. Tagikurangan na ti sweldo ayaw awat ko kenkwana, uncle. Anya,
Apay at tagikurangin na pailaeng. Ket no nagrigat yagbiro iti kwarta. Agyaman pa'y kit di tagaw awat lang iti sweldo masan ngagtrab-trabaho. Tiyak amo na niya klase ti kapanunutan ti adaken kuha na, Uncle. Ay na, nagbanglumot tanta si Dampare. Adobo ababoy pare. Ado da ito'y. Inlakam ka. Itatawan ni bagat mon. Agbalon kamutten. Kan naimas pa'y ti balbalunam. Sana kas ide, akanayon akapay kan tinapay. Ninanang kong aminan ti pangpangtadak iti sweldok. Kani sumatan ti makamong agi budget. San siguro agastadoran ni nanang mo? Iso ang makagatang itinaimas nga ipasidanakan ka. Talaga saan pare? Sana kas ka ni bakit ko. Akurang kan kuha na itid ko sweldok. Kamusta mat nga tan ni nanang, tatang? Kalaat man ang nalagip mo ti inam. Nakita ngamin ti post na ti FB na, tatang. Anyaya ti post na. Nagrigat lakit din ti panagbiag ko, nana. Anya? No kasta? Saan mo't lang arod ang may paay ti lalaki na ti kasapulan na? Wano talaga tagikurangan na nga oray mano a kwarta ti maigaman na. Tsaka mo, tatang. Basta kas jay mo ti post na. Saan mo kadi akachat ti inam? Saan, tatang? Saan mo't nga agchat-chat? Oh, di saan ko mo't nga i-chat-chat? Talaga nagalas ti ugali na. Uray si kang anak na. Linipat na. Adda na damag ko baraw. Anya na ita, Uncle? Adda na kadamagak nga grigrigat kano ita ni Dina. Awan kano trabaho jay lalaki asimurutan na. Iso akakaasi a makitang tangdan ni Dina. Anya? Wain, iso apat check analaos ti babawi na ita anang panawken ka. Gungkunana. Gungkuna na talaga. Idiadda ditoy, kasla balasang akong di pintura ti kukuna. Ita, makitang tangdan. Isumot lang ti kuna ti anak ko. Nga adda post na iti FB. Ang reklamo kano iti kinarigat ti biyag. Ay kat ganaban na. Tatang, nagchat ni nanang. Kaya't nakanuntag subli ka data. Anya? Di awanan bae na babae? Nagpuskol pa lang ti rupa na nga agsubli. Anya nga iti ibagak, tatang? Ibagam asaanan ngagpakpakita kanya kiti kaanuman. Ha? Iya, mabainak amang chat iti kasta, tatang. Saan ko latan aripreplyan? Ala, numabain ka, baybay amlatan. Nagpuskol ti rupa talaga da dya babae. Talaga ka di asaan yun ang mapakawan ni nanang? Tatang? Pasensya ka anak ko. Nga mawana na pulos ti panagayat ko iti inam. Anyat ar-aramidam dito si kababae. Kayat ko ti dumawat iti pamakawan kan ka, Rogelio. Saan mo na pagtaktakan ti umay agkid daw iti pamakawan? Nabayagan, anapakawan ka. Agyaman na, Rogelio. Agbababawi akon iti inaramid ko. Uray pa'y maminribo kang agbabawi. Saan mo na may subli ti amin? Saan ka madanagan? Naragsak ti biyag mi kanilin nga anak ta. Ta sa anak mo na mabisbisinan iti trabaho. Gaputa amunak nga ilutuan ni nanang iti balunag. Ta isukat nga roon di pangpangtadak iti sweldok. Mabalin ka di nga. Agsubli akon iti danayo kanilin. Anya? Panagkunam ka di kat kastalang kalaka. Apay, saan nakakadi akabaalan nga ikan iti kwarta ti lalaki mita? Agpakpakaasi ak, Rogelio. Pakawanan na kuma. Agbalbaliw akon. Pasensya kan di na. Ngam pulos nga awanan panagayat ko ken ka. Iso pangasim ha. Saan kan ngagpakpakita ditoy? San kon nga inawat ti asawak, gaputawanen panagayat ko kenkwana, Mr. Lonely. Tuy pagayam mo, Rogelio. Agyaman ak pagayam Rogelio iti dayto apakasaritaam. Saan ka mapabasol? No saan mon nga inawat ti asawam? Bayam, tagnakam.
bayam nga agrigat. Iti kasta, amuna apagrigrigatam idi ti sweldom, ngayaw awat mo kenkwana at tagikurangen na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan na ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinge di tinagan a Rogelio, adinan inlanad ti address na. Tampok dito programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingke panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.